galau. Hujanan. Aku mau motif nih Bob. Ya. Pelek doang sih Bob. Tuh yang tuh jadinya begini. Ntar gue warnain ininya. Silvernya. Nih namanya apa tembak. Tapi kayaknya nggak perlu diwarnain juga silver bagus ya. Enggak. Nih kalau muter. Uang putih-putih. Bawa motif batik kaca-kacakan. Mana enggak? Ini Hah? merekrutin
Pak.com. Namanya tuh Longhorn by Pak.com. Oh, Cedokong. Longhorn by Pak. Ini sekalian itu yang nyebur ini kan. Iya, Ada tempat nyebur. yang itu sepedanya sama sepedanya kan. Iya, beda-beda. Ini warna gold, merah candy, sama apa? Orange candy.
Pasang. Mama, ada melihat koin nggak di sini? Koin 2000-an. Tadi di sini. Dibawa kemana kali? Koin 2000. 2000. Seribuan, Ma. Itu seribuan logam. Nggak tahu. Tadi di sini. Tadi di sini. Enggado. Hilang. Jangan yang bilang amat. Sembalang. Sembarangan kok. No apa no? No apa no? Mana? Tuh. Oh iya. Air itu air. Ya. Tadi aku bau sekalian uang aku. Jadi di sini. Ini. Iyalah. Satu ucapan mamamu mengeluarkan 2 liter air. Apaan? Jangan ngomong banyak-banyak aus Joy. Tuh, nih. Pegang. Cakep nggak? Lah Kak. Sekali doang. Hmm? Sekali doang. Ya, 2 kali nih serem. Kagak jadi motif. Ini enggak. Apa? Nih. Apa? Yang silvernya. Itu Red Candy terakhir. Roman. Belum. Sini. Nih, tuh bagus gak? Belajarnya malah itu. Ini beli mana kok? Di kolong. Aku nyariin semalam. Mau apa lu mau bubuhan? Hah? Bubuhan. Kamu ada bibit-bibit. Mau aku lebih dua. Alergi udah biasa di squish.
Oh siap. Pecah. Nah, ini guys. Keren guys. Tuh. Luar Orang biasa. tahu. Gak tahu.